Cov yawg, ib hnub tus kawg li tab sis thaum twg kuv thaij nws mas nws tiag tawm plam tag li. Niam koj sib chua tsis ntsa li ne niam. Oh my gosh. If I can catch it over here. Yeah, you on. Okay. I'm on. Catch one. Perfect. Right here, facing this way. Oh, yo, fish on. Yep. Fish on. Yes. Yep, fish on. All right. Fish on, brother. Yes, fish on. Woo. Oh, cho, cho, fish on. Oh, yo, yo, lo. Fish on. Largemouth right there. See that? Oh, yeah. Ooh, yeah. It's a largemouth bass. Oh, yeah. It's a keeper. Yeah, it's a keeper. You give me that one too, breakfast. Oh, yo. Ai nws tau ntseg. Tab sis, tab sis ib ua si thiab ces ai tso. Nyob zoo rau sab tog txais me txhua leej txhua tus koom kuv hnub no. Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you for joining me today. Today, Mr. Lee is a captain. He is captain for the trolling motor. If he's not a good captain, that means we can't catch any fish. Yeah, so he had to be the, I be the driver, the engine, and then he had to be the captain, control the trolling motor. And he slowly let it sink, and then he slowly rolled in. Today is perfect weather, my friend. Yeah. No wind. Look at how calm is the lake. Look. Yeah. The lake was so calm. The lake is so calm. There's a few Hmong people fishing over here with the white cod over there. Catch one. Oh, yo, fish on. For real, fish on. Mag lauj. Mag puas yog? Ne, mag ne. Yooj yim tshaj. Qe qhov muag pov xwb na twb mag. Cas koj pheej muab tso ne? Ub, cov yawg, kuv nrog tij laug mus nuv ntses ces nws ces xyov nws noj txaus cov bass no los nws noj tsis txaus li, nws pheej nuv tso nuv tso nuv tso li nws xwb tiag. Koj saib nws pov muag, muaj ib tug ntses caum nws tus npev os. Yog ntses mermaid no, hluas nkauj ntses no. Kuv hais brother Lee no nws puas tus. Tus mag lauj. Ab ntses nyuam hu loj zog es tsis yog no nkag plawg tom niam pua no. Nkag plawg tom niam pua. Ho ne, los lauj. Loj kawg thiab, it's a keeper. Muab measure soj. 13. Those are big mouth. Those are big mouth. Ntsuag, mej tsis ntsuag na mej nqa mus tsev tsam mej mag thev kiag. Yog mej tsis ntsuag, ntsuag kom muaj muaj 12 tso tsho. 12 and a half. 12 and a half ces yuav laij mas. Cov no yog cov txaij tav, cov txaij tav qhov ncauj luj no mas cov no mas nqaj khov khov na. Tij laug coj tus nqaj khov khov no coj mus ua laj, ua laj noj txhaj qaab. Ua laj no yog ua laj, tsis yog ua laj xiam na, ua laj tau ntses noj na. Phuaj tas ua laj xiam no mas yog tsis muaj tuab neeg noj xwb txhaj xiam. Me tij laug Pov Kag na, nws niaj hnub nyob tsev xwb, nws kho kho siab li. Nws tuaj nuv ntseg kom nws tej kab mob kev nkeeg xiam tas kom pawv tas no na. You on? Fish on? Fish on again. Second one. Oh, that one jumped. That's pretty big. Oh, koj muaj moo kawg yom. Nuv tau tau cov loj loj xwb, nej xav tas nej cov ntses Nplog teb loj no, peb cov no loj no peb tsev tas me no. Luag tej txawj nuv ntseg os, luag nuv tau, kuv tsis txawj ces kuv thaij nej xwb lauj. Pov tseg tej lwm xyoo los rov qab tuaj nuv. Ua li koj mas yog na tij laug na. Yuav tsum ua li koj thiab, lwm hnub lwm xyoo txhob muaj ntses ib txoj tuaj nuv tau ntses ntxiv. Pov kiag tod na. Yog mas mag li no thiab mas muaj sab kawg os. Kws tsib xav kem tog ces nws mas maj kiv. Yog nej nuv ntses es mas mag li no mas nej tseem quav ntses tshaj quav yeeb dawb. Aib muaj ob tug aib pauv lauj pauv lauj nuv xwb na. Nej xav tias yeeb dawb quav haib no, quav ntses ntses haib tshaj. Quav ntses mas lawv kiag hauj lwm xwb mas pas nws ntses nyob lub fais tas li os. Yog muaj poj niam mas poj niam tseem tuaj txais kev kuam xob pais os. Pov kawg lub phuaj ntawd, pov kawg lub phuaj ntawd koj thiaj muaj ntses nyob. Choke it, fish on. Fish on. Yeah, fish on. But I got you perfect. Fish on. Yeah. Fish on. Ub, dlha heev kawg. Ub, ab koj lub tsawv. Yeah. Oh, yeah. That's the third one he caught. It's not get away. This will be on his dinner plate tonight. Nws tes nyob ntawm lub rooj no mov hmo no ntag, tus no na. Nws coj mus ntsuag, mej nuv tau mej tau muab ntsuag no seb 12 rau tshau xwb yuav laib na. 13 tawm na, tej yuav laib na. Nws muab chob na, nws chob ces txhais tau ces nws tau coj mus ntxias poj niam na. Tus ntses no ces coj mus ntxias poj niam ntag. Poj niam zoo siab ntag. Ib chim ces ob tug yeej noj ntsiag tu tsis hu kuv li ntag. Pov kiag tom lub khau na tod na. Kawg siab peb nuv ntses Meskas teb mas koj tau muaj lub coj coj ywg no mas yus tsuas tau 12 thiab. 12 xwb, tsuas tau xuas ua ntej thiab li mas nuv txhob tom. Kawg siab nws xuas kiag ua ntej mas nws mas nuv thiab. Kuv tij laug mas nws muab xuas heev dlhau na, tog nws nuv tsis tshua tom. Nws muab xuas heev dlhau ces nws nuv tsis tshua tom. Yog lauj, yog lauj. Nws cov muaj lub come back li ntawd no lauj. Cov neeg neeg tsis tshua hais lus no mas nws muaj tswv yim tshaj. tom kiag on. Poob ntawv tim ntug tim ub thiab no mas mag xwb ze ze ntug na. Zoo nraug tshaj peb niag tij laug na. It's on. He said it's on. Oh yeah. Npe tu nrho lawm. Tsuas hais tias yuav cov 8 pound txog 10 pound no, pheej yuav cov niag 6 pound me me quav xwb ces tu kiag lawm. Kuv txiv mas ntsug kuv niam tshiab mus nuv ntses mas yog tseem laib khi npev li ntawm koj mas kuv txiv tsis pais li lauj. Koj twb vam mus nuv ntses koj tseem mus khi npev xwb koj mus nuv ntses dlaab tsi lawm? Yeah. Pov kiag tshuaj tos na, cov yawg na. It's on. He said it's on. Oh yeah, it's on. It's on. This one's pretty big. I think it's a keeper. Koj tua koj lub tshav li mov lawm ib tsam dlai na. Kuv taug kuv, taug kuv haiv mej nws pheej ib ke kov ib ke nuv. Nuv ces ib ke kov ib ke nuv los mas. Peb tuaj nuv ntses mas peb tsis kov tsis nuv mas tsis tau na. Kuv lub cav tuag kuv yuav khuam siab, nws mas cav tso sab ntso nuv ntses. Tso sab ntso nuv ces koj lub cav tuag koj lub nkauj tuag ces tsis tau nkauj tuaj nuv ntses ne. Ntsuas na, ntsuas na, kuv tsis ntsuas koj lav na. 13 inches. Yeah, I knew it. Peb cov nuv ntses peb saib kiag tus ntses peb yeej paub tas loj mus cas. Yuav tau, nws muab chob kiag lauj. Tus no tus thib peb los tus thib plaub ntawd lauj, suav tsis tas li os. Kuv hais rau nej, nej nuv ntses mas mej yuav tsum nuv li niag tij laug no na. Ib kaug nuv ib kaug plhws, ib kaug nuv ib kaug ntswj lub tsho ni mov ntawm no mas nej xav nuv laib os, tsis txawj khav twm mas tsis laib na. Thaum twg puab haij lub npos tuaj mas tsum ntsiab nkaus. Pom kiag lauj, pom kiag rau tim ntug tim no na. Ces nws mas mas kiag 5 second ces nws mas mas kiag. Koj saib na, nej saib zoo tsam tsis pom nws chua, nws tub chua npev los txhob tom no ces xa kuv ya plawg no ho. Koj saib nws tseem cev tes mus plhws kuv lub tsho li mov ntawd thiab. Qhov no dlav, koj pom tus ntoo tshwm dub nciab lawm, tog nws pheej xuas nws lub cav coj nws moog los, lub cav coj nws moog tod. Txhob siab nuv ntses, tej laug ib yuav mus tsev, ib yuav mus tsev, tso siab nuv ntses. Nws kuj tau nam ntxhais nkauj ntsuab. Nam ntxhais nkauj ntsuab muaj ob txhais tes xwb. Tus lawm, fish on. Yeah, got it. You the man. Tau, nyob huv. Yeah, qhov ne. Kiv kiag lawm, kiv kiag lawm. Kiv kiag lawm. Nyob qhov twg lawm? Qhov ne, qhov ne. Nej pum laib qhov ne. Loj tsawv. Lom zem tshaj tij laug. Tus no tes twb tau lawv me lawm tus no. Tus no ces txaus lawm. Zaum no ib tuaj mas, zaum no ib tuaj mas tsis nkim sij hawm kiag. Cov bass mas lawv hu tas cov ntses qhov ncauj me nyob pem roob na, cov ntses no na. Cov ntses qhov ncauj me nyob pem roob, muab ntsuag tso, yog tsis muaj los muab tso mus. Lwm xyoo nej rov qab tuaj nuv. 12 tawm lawm ces yuav tau thiab tab sis miv zog. Coj mus qhia nws niam kom pub mov ntau zog nws hnub loj mas tuaj rov qab tuaj nuv. Pov kiag lauj. Pov kiag. Yeah, let's get a big one. Do it again. Cov ntses no tshaib tshaib plab thiab. Cov no tsis muaj kab noj, ces cov saj loj tas. Tsis muaj kab noj li os. Lub lej no es ntsuab xiab xwb na. Nws pov kiag tuaj tom lub pob zeb tod, ntawd yog lub pob zeb pw ntawd. Tej muaj ntses tuaj yaim tej qab pob zeb ntawd thiab na. Lawv hais tias ntses yaim no tab sis lawv tuaj nteg qai xwb os. Tij laug tas ntses tuaj nteg qai ntawm cov qab pob zeb ntawd. Pov kiag ntawm tsob ntoo na. Nws tsis loo teg kov kuv lub dub ntawd thiab nws li mam mus kov tus npev os, tog nws nuv nplas nplas os. Ces teg xuas kuv lub niag dub dub ntawd ua ntej tas li xwb ces nplas ntses, ntses tom ces nplas. Tsis muaj ntses, muaj ib yav nws cav tuag nyob ntawd tab sis ntxim zoo los tsis muaj khaub thiab tsis muaj pob zeb tsis sov na, ntses tsis tuaj nyob na. Niaj hnub ntses mas mej yuav tsum nkag siab tias niaj hnub mas niaj hnub cov kaum pag muaj muaj pob zeb ntawd mas txhob muaj ntses. Hauv niaj hnub tej qhov muaj muaj khaub no es tsis muaj pob zeb ces txias txias tsis sov ces ntses tsis nyob. Fish on. Yus nuv tau ntses tom no. Tso no. Qeeb zog lawm. Ub, yus mag lauj. I got you on action. Yeah, yeah. Ub, nuv muaj zog tsawv, nuv striped bass thab. Striped bass. Ub, yus hais ib tug khaub npe saum luv xwb. Ib tug khaub npe saum luv xwb, keeper ces ub, loj tiag tus no. Tus no. Tus no lub size 13 qhov muag liab ploog xwb. Muaj ntsuag seb, muaj no ces ib yuav pais tsev yog sab sab li. Kuv lub angler los tsis ua hauj lwm lawm thiab. Zaum no ces ib daim sticker tas rau lub no ne. Loj kawg. 14, 14 ces yuav tau os. 13 xya tsib. Yuav tau mas, muab ntsuab tso ib yog mus tsev. Ntsuab tso ces ib leeg nkoj pais xwb. This is the today's catch. Yep. Okay. All right. All right. Ib tsoom phooj ywg saib suav dlawg, hnub no tuaj nuv ntses rau ntawm no, kuj yog ntses tus heev li. Pov tshee xwb yeej tus kawg lawm, pov tshee xwb yeej tus kawg lawm. Qhov kws koj pov moog tsis tus mas tsawg tsawg xwb na. Koj tus kaab tub poob tsis tau ti qab thu nwg tub noj lawm. Yog lauj. Ces koj yeej npaaj chua xwb, yeej yog ib hnub kws zoo kawg nkaus li. Lub dlej loj mas no. Dlej tus yeeg xwb tsis muaj cua li na, zoo zoo nuv ntses heev li. Ua tsaug kws mej caum kuv tuaj nuv ntses ntawm lub pag dlej tau ntawm no, es peb mam li sib ntsib dlua lwm zag na. Nyob zoo rau mej.